Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Aku mau unboxing Pop It. Simple. Nice. Mari kita buka, ikutin aku, let's go. Oke, dan mari kita buka. Mana? Bisa gak bukanya? Bisa, sini. A few moments later. Yang ini. Kasih unjuk dong, udah berapa? Ini sih. Apa ini? Berapa ya? Ada 1, 2, 3, 4, 5. Kita buka yang mana dulu ya, guys? Buka yang ini. Oke, buka dulu. Yang kecil dulu. Nanti yang kedua Kak Kanza yang buka ya. Gantian. Bisa. Sini. Guys, kalau ini Itu yang mana? Pop It yang pertama ya? bagi Simple Dimple, coba lihat. Kasih lihat Papa. Oke, sini dulu. Ada talinya tuh. Kan. Kayak merah. Pop It simple apa? Dimple. Simple Dimple guys. Yang pertama. sekarang kedua ini. Kedua. Apa, Pop It kedua. Tahu aja. Pencet. Enggak. Oke. Wah, warnanya ada apa aja tuh? Biru, oranye, kuning, hijau, pink. Kasih lihat dong. Ini dia guys. Wow. Pop It kedua guys, Simple Dimple. Bahkan satu. Ini saya putarin dong. Pop It yang ketiga guys, buka yang mana dulu? Nih. Wow, yang besar. Dimainin nggak? Temannya ya guys. Ada warnanya, ada smile, kayak gambar ada hidungnya kayak. Hah? Kayak ada hidungnya. Ini hidungnya. Oh iya. Wow. Simple Dimple yang ketiga guys. Gambar domba. Cantik kan? Lucu. Pop It yang keempat, kakak Kanza buka. Simple Dimple. Sama itu yang kecil mah beda warna ya? Apa finger? Ada ininya. Talinya. Mainin nggak? Oke, Pop It keempat guys, Simple Dimple. Kelima guys, ayo. Itu yang mini ya? Kelima guys, coba lihat kak, itu apa? Unicorn yang temannya. Ini cuma 2 aja. Dua aja. Simple Dimple kelima guys. Udah laut, unicorn ya? Enggak, bisa 4, 5. Keenam guys. Ini Pop It Simple Dimple Minion ya? Papa ada 6. Among Us. Oh iya, Among Us. Among Us warna black. Pop It Among Us. Apa? Simple Dimple guys, yang keenam. Aneh-aneh bentuknya. A few moments later. Oke guys, udah dulu ya guys. Sampai jumpa lagi. Bye bye. Falsely accuses you, and this lamp is hoping you fucking rest in peace.